tumbang itu sana. Iya. Allah Rabbi Allah. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Kemana tadi itu Andi? Kemana tadi itu Andi? Bagus kalau lari keluar sih. Oh, salahnya ini tadi tumbang nih. Weh, tumbang. Nih, sana ya. Dalam bangunan sih, Bu. Dalam bangunan sih, Bu. Dalam bangunan sih. Masih ada atap di atap, masih ada bongkahan di atas, Bu, dalam bangunan. Akibat angin kencang tadi ini. Langsung hilang ini. Terangkat ini. Ini pohon yang sangat besar. Pohon yang sangat besar tapi tumbang akibat angin kencang. Akibat angin kencang tadi ini. Akibat angin kencang ini